Kaca kosong. Akko taliseki wai, aga tabbollo? Wai tabbollo. Akko taliseki kopi, aga tabbollo? Kopi tabbollo. Akko taliseki teng, aga tabbollo? Teng tabbollo. Makkumotoro watakkaleta. Makkoro watakkaleta. Narekko taliseki watakkaleta kalimat la ilaha illallah, iyatoro matu tabbollo ri cappa tuota. Dena mungkin tabbollo kalimat la ilaha illallah pole ri timutta narekko de metto nangka ripatamai watakkaleta kalimat la ilaha illallah. Jamaah. Ternyata hari rayanya itu orang-orang di dalam kubur adalah hari Jumat. Narekko wenni, mappamula wenni Jumat, ipessu manengngi to mate. Untuk aga? Tarima parello doangeng. Jadi ketika hari Jumat tiba, esso Juma'i, engka manengngi to mate antri. Antri orang mati itu. Orang-orang yang dalam kubur itu semua antri. Aga nasappa? Melo terima passidekka parello doang. Aga memang kajadian ri esso Juma'i? Ternyata esso Juma'i engka parello doang ikhususkan untuk semua umat Islam, iyanaritu parello doangenna pakkatobbae. Aga nabaca pakkatobbae? Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iyaro nabaca, aga memang bettuanna Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat? E Puang, taddampengengngi dosana umma selleng orowane makkunraiye. Wal mu'minina wal mu'minat, to mateppe orowane makkunraiye, al ahya'i minhum wal amwat, iye tuwoe makkotoparo iye mate. Jadi ilolongeng maneng parello doangenna ero. Baik orang yang masih hidup ataupun orang yang sudah meninggal dunia, semuanya didoakan. Makanya sangat bergembiralah di hari Jumat itu semua orang yang ada dalam kubur nasaba engka passidekkana tajeng, iyanaritu passidekkana pakkatobba Juma'i. Aja tapabbenya-benya tomatoatta ri kuburu. Aja tapabbenya-benya, aga yaseng pabbenya-benya. Aja tapakacinna-cinnai tomatoatta ri laleng kuburu. Narekko engkani maddiolo, usahakan itu. Ini paling minimal. Narekko puraki massempajang lima wettu, kiringeng lale suratul Fatihah. Itu paling minimal. Jadi dalam sehari lima passidekka suratul Fatihah naruntu. Narekko engka mui anakna passempajang. Maka jamaah yang dirahmati Allah, singkat cerita, ternyata ri laleng kuburu engka tomatoa de naparellu antri. Tidak perlu antri kalau hari Jumat. Magi de naparellu antri? Itanai ko bali kuburuna. Tabe, Pak, magiro idi de tajokka antri terima passidekka? Pada toha idi ko linoe, ko engka pembagian sembako, gaga cedde to ega, biasanna tu yassilo makkeddakki. Begitu di kubur. Gaga cedde to ega, gaga cedde to ega. Tapi ternyata dalam kubur itu engka tomatoa de namacce jokka antri. Itanai, magi de tajokka antri terima passidekka? Makkeda iyaro tomatoae, de wapparelluangngi ero passidekkae. Nasaba engka mui anakku tuli kiringekka parello doangeng, kanjana. Engka anakna kiring parello doangeng, jadi naparellu makkeddang, de to makkacinna-cinna. Engka mua natajeng. Tapi jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, setelah 1 tahun berlalu, ternyata iyaro tomatoae engka toni maccinrola antri. Datang juga di tempat antrian. Makkutana iyaro bali kuburu'na, "Magiro, Pak, idi engka toni maccinrola kue massappa parello doang?" Makkeda iyaro tomatoae, "Iyaro biasa riolo memang engka anakku tuli kiringekka parello doangeng, nekke makkokkongnge lesu toni ri pammasena Puang Allah Ta'ala anakku, de nagaga kiringekka parello doangeng." Maka jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, selain kita harus meninggalkan anak-anak yang soleh dan soleha, supaya engka kiringekki baca Quran, engka kiringekki passidekka, engka marello doangekki, awwakkapekki. Ko maluwa galutta, bagus kalau sebagian itu kita infakkan, sebagian kita wakafkan, supaya engka ero tuli mallari appalanna. Supaya engka ero appalanna tuli lolongeng daripada 100 hetto galutta. 100 hetto galutta, 10 anakta ibagengi ta 10 hettona, degaga siddi mo mengngerakki. Purana mattimba gaba, de siseng gaga massidekka-sidekka untuk idi. Lebih baik dari sekarang, kamopa kesempatan, sappaki iyaro cara supaya iyaro waramparatta matu ilolongeng ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Iyaro berre' ko pura telli, Pak, Bu. Engka berre' ko pabberessetta, belum tentu anutta iyaro, iyapa tu mancaji anutta narekko pura yanrei iyaro berre'. Engka tau passadini berre' 10 karung untuk sitaung, nakia mappi sitengnga taung matei, engka mopa sesana lima karung berre', padahal pura nelli, tennia gaganna ero, depa pura nanrei. Pakiatta, Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyaro pakiatta sitongenna ada iya tomi tu ipake makkukkungnge. Itulah pakaian kita. Iyaro ko lamaritta, tennia pakiatta ero nasaba depa ripake. Belum tentu ipasiruntuk matti ri esso ri monrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala iyaro pakiang engka ri lamaritta. Maka jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, aja tanennengi waramparatta narekko mabbicaraki masalah esso ri monri. Nasaba sininna anu engka ri lebo'na itanae, sininna engka ri lino risalai maneng. Wettutta jaji, degaga aga-aga ritiwi, lesuki kaci bawang. Lesuki kaci bawang. Muni maga egana waramparatta ri lino, asala narapi wettunna ipasuruki ko tanae, degaga ipisibawakki. Maloppo bolata, de topa gaga uruntu tau ipasilemme sibawa bolana. Engka otona, engka motoro'na, de topa gaga uruntu tau ipasilemme sibawa otona, ipasilemme sibawa motoro'na. Iyami bawang uruntu agaganna maddimonri, nallage ana'na. Iyami bawang uruntu dua tellu anana mallaga gara-gara mana. Dua tellu anana mallaga sibawa silessurenna gara-gara engka melo mala mega, engka cia mala cedde. De memang nasiruntu. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang terakhir yang ingin saya wasiatkan kepada Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba iro amatengnge anu manessa, siddi matu bawang risappa, iyanaritu pokkogi carata naccappuri deceng. Pokkogi carata naccappuri deceng, makkeda gurutta, siddi mitu bawang na resepna narekko meloki naccappuri deceng, pugoi deceng. Iyamiro bawang, dena mungkin naccappuriki deceng narekko tania deceng ribiasangi aleta. Kemudian, iya tuturu risappa, mammagi-magi ricappa tuota itu, yulle puada kalimat la ilaha illallah. Magi aga jaminanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Nigi-nigi tau naccappuri werekkada kalimat la ilaha illallah, tami suruga. Ero risappa. Napakkogi carana meloki naccappuri kalimat la ilaha illallah, narekko de metto nangka ribaca kalimat la ilaha illallah. Ceddi contoh warekki, Pak Bu. Iye kaca, kaca kosong. Akko taliseki wai, aga tabbollo? Wai tabbollo. Akko taliseki kopi, aga tabbollo? Kopi tabbollo. Akko taliseki teng, aga tabbollo? Teh tabbollo. Makkumotoro watakkaleta. Makkoro watakkaleta. Narekko taliseki watakkaleta kalimat la ilaha illallah, iyatoro matu tabbollo ri cappa tuota. Dena mungkin tabbollo kalimat la ilaha illallah pole ri timutta. Narekko de metto nangka ripatamai watakkaleta kalimat la ilaha illallah. Jamaah.